Huijak koktwmani bisingtwi Jatrapur thanani police Baspukur amchaini khoroksa borokni nogo raid khlaiwi ha bisingni khurui tikhlaikha kaibrwi drum sidi kwran. A kaibrwi drum bisingo naitugwi manjakha 113 kg sidi kwran. Patimungo sidi baniya khlainai khoroksano arrest khlaikha Jatrapur thanani police. Patimungno twi kok sanani thangwi Sonamurani SDPO Abhijit Das sakha, Jatrapur thanao kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani. Baspukur amchaio khoroksa borokni nogo tongo kwbangma manwi sidi kwran. A patimungni koktwma mankha hinkhe no Jatrapur thanani OC Parthanath Bhowmikni twidulmung bai police bahinirokni kaisa team patimung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulono chaitugwi naitugmungo ongkhorkha police. Tamtham romwi chaitugwi naitugmani yagulo ha bisingni naitugwi tikhlaikha kaibrwi drum sidi kwran. Aboni yagulo a drum bisingo naitugwi manjakha 113 kg sidi kwran. Patimungo nokni nokphangno kok sungpringnani bagwi thanao twlangjakha hinwi sakha Sonamurani SDPO Abhijit Das. Jatrapur পিএসের ওসি আমাদের পার্থনাথ ভৌমিকের নেতৃত্বে মহরম আলী পাড়াতে একটা বাড়ি থেকে 113 কেজি গাঁজা চারটা ড্রাম থেকে উদ্ধার করা হয় এবং সেই গাঁজাগুলি মাটির নিচে ছিল, মাটি খোদাই করে সেই গাঁজাগুলি উদ্ধার করা হয়েছে এবং ওই বাড়ি থেকে একজনকে ডিটেন করে নিয়ে আনা হয়েছে এই কেসে অ্যারেস্ট হয়ে এবং একটা স্পেসিফিক কেস যাত্রাপুর পিএসে রেজিস্টার হয়। তো সময়টা আনুমানিক কয়টা ছিল? ইনফরমেশন তো ছিল মোটামুটি 11:30টার দিকে, সিজ হয়েছে 2:30টা এবং আমাদের OC, probationer DSP এবং অন্যান্য থানার অফিসাররা নেতৃত্বে সেটা হয়েছে। তো আগামী দিনে এমন নেশা বিরোধী অভিযান কি জারি থাকবে কিনা? অবশ্যই, আমরা নেশা বিরোধী অভিযান কন্টিনিউ রয়েছে এবং সেটাকে আরও জোরদার করার জন্য ওসি, অন্যান্য অফিসার, আমরা সাব ডিভিশন থেকে আমাদের এসপি স্যারের নেতৃত্বে সেটা আগামী দিনেও আরও জারি থাকবে। Patimungo sabo sabo korongjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abo hai phengmungni manwi khwnwini baniya khlainairokno romnani bagwi naharjak tongnai talbidal samung humung hinwi sakha Sonamurani SDPO. Bureau Report, Chini Khorang.